Birgitta festivali avab sel aastal kontsertlavastus Planeet Harmoonia ja õhtul kell 10 ja seda sellepärast, et tegemist on visuaalteatriga, tegemist on varjuteatriga ja selliselt me kindlustame, et efekt publiku jaoks oleks kõige võimsam ja kõige parem. Lavastus räägib tulnukast nimega Pi, kes maandub Eestis ja kelle adopteerib endale üks armas perekond. Ja mis temast edasi saab, seda ma ei tahaks avada, sest see jäägu vaatajatele üllatuseks ja avastuseks ja teekonnaks ja rännakuks. Lavastuses kõlab Kristjan Järvi originaallooming, samuti kuuleme Mikk Pedajat, Urmas Sisaskit ja Kristjan Randalu on kirjutanud uudisteose spetsiaalselt selle lavastuse jaoks. Me näeme laval umbes 20 näitlejat, me näeme varjuteatrit, me näeme koreograafiat, me näeme projektsioone, visuaalteatrit, et ma loodan, et festivali külastajale on see midagi uut ja erakordset.